nii , tere siis kõigile . nagu näha , olen ma siis jälle siin oma toas , teen uut nii-öelda kokkuvõtte video või infovideo . ja räägin siis tänases videos , et miks pole video tulnud ja võib-olla ma ka , mida ma kanaliga edasi teen . ma võib-olla teen paar muudatust . nii , suvevaheaeg hakkas täna , mis on üsna hea . nüüd ma ei tea . Sest siin ilmad on üsna vihmased olnud viimasel ajal , noh üsna soojad olid vahepeal , aga siis läks jälle vihmaseks , nii ma ei tea , kui kaua siin nüüd vihmased ilm on , et äkki millalgi läheb jälle soojaks . soeng korda . noh , jääbki selline , igatahes . on põhimõtteliselt kaks kohta , kus ma tahan video teha , kus peaks suured varemed olema . aga need on kaugel . kuskil mõlemad on vist 20 kilomeetri , aga varemed on suured ja sees minu teada tohib käia . aga nii see praegu alles olla . nii tegelikult ma võib-olla panen oma toast tule põlema , vaatan , kuidas see välja näeb . ei tea , ma panin tule põlema , ma ei tea ka , kui suurt efekti see siin annab , aga okei . nii , nüüd video pole jah pikka aega võib-olla sellepärast tulnud , et no pole kuskil käia olnud ja mul on nagu muid tegemisi olnud , et eelmine , mis iganes ta nüüd oligi , nädalavahetus , laupäeval oli mu nagu pühapäeval oli matk , nii Lüganuse vallas oli selle , sest selle ma hakkan video tegema , kuna seal ei olnud ühtegi mahajäetud kohta , seal oli lihtsalt , et käisime ringi ja siis räägiti natuke seal ajaloost , Lüganuse ajaloost siis . nii , ja laupäeval ma ei mäleta isegi , kus ma olin . ma olin vist vanaemal ja vanaisal külas minu teada . või olin kuskil mujal . igatahes püssis ma minu teada ei olnud . nii , ja vot . igatahes ma ei tea nüüd isegi , kuhu mu jutu pooleli jäi . siis ma panin korra siin video pausile . ma loodan , et siin nüüd tagatausta hääli videole peale ei jää . igatahes , jah , ma ei tea , millal mul uus video täpselt tuleb , sest ma ei tea , millal Alar tulla saab ja ma isegi ei tea , millest nüüd video teha . sest siin lähedal kõik mahajäetud kohad on läbi käidud ja ma ise pean hakkama tegema siis tõenäoliselt videosi mahajäetud kohtades , kus ma olen juba mitmeid kordi käinud . aga see hakkab juba huvitavaks muutuma , seega eks ma võib-olla mõtlen midagi muud välja . enne oli hea , et noh , nende kalengidega , et siis lihtsalt ma läksin õue , tegin ükskõik millest video . nüüd enam ei ole nii . igatahes jah , kuna võib-olla siin on jah , vähem videosid ka tulnud sellepärast , et jah , ei ole siis teha millestki video . aga selles praegu olla . nii nüüd kanaliga ma mõtlesin väikse uuenduse , sellepärast et ma mõtlesin , et videod natuke huvitavamad oleks . siis ma mõtlesin , et võib-olla lisada video tagataustale siukest mingit muusikat näiteks . et ma ei tea , kas see oleks nüüd hea , võib-olla see hakkab nüüd helikvaliteeti rikkuma , ma täpselt ei tea . sest siis ma pean hakkama jälle vaatama mingi muusikat , millel ei ole mingi autoriõigus . et kui sa võtad selle enda muusika , võtad enda videosse , siis sa ei saa autoriõiguse rikkumist selle , et mingit siukest muusikat peab vaatama . nii et jah , võib-olla panen mingi muusika siis jah , videole tagataustaks , täpselt ei tea veel . aga seda ma veel mõtlen , sest ma ei ole kindel . nii jah , uus video siis , millal tuleb , täpselt ei oska praegu seda öelda . võib-olla siin kuskil järgmine nädal ehk ülejärgmine , ma ei tea , aga ma arvan , et järgmine nädal . nii , aga praegu tänaseks kõik , ma arvan , ja kohtume järgmises videos . head aega .